ятлап сықты ла, ул шулай дейинде, мин Алла бирһә икенче йылға тулыһынса ятлаясаҡмын. Шунан һуң бер-ике телдә ятлаясаҡмын. Етмәһә, мин музыка ҡоралында уйнарға өйрәнеп, көйләп әйтәсәкмен ди. Бына шулай дәртләнеп торалар. Конкурста йөрөгән балаларым минең мәктәптә иң әүҙем ҡатнашҡан уҡыусыларым инде. Улар бөтөн сараларҙа ла шул хәтле теләп ҡатнашалар. Уларҙың телгә һөйөү көслө, уларҙа башҡорт рухы көслө. Сәхнәлә бына ниндәй район кимәлендә үткән бөтөн сараларҙа мин уларҙы ҡатнаштыра алам. Улар әҙер уҡыусылар минең. Ялан сәскәләре. Мин яратам ҡала сәскәләрен, яратҡандай бала күҙҙәрен. Баҡсаслар сабый кеүек итеп, наҙлап үҫтерә бит үҙҙәрен. Иртән тороп, эшкә ашыҡҡанда, арып ҡайтҡан саҡта кистәрен, сәскәләргә ҡарап ҡыуанам мин, сәскә атҡан төҫлө хистәрем. Тик ҡайғырһам ғына мин уларҙың, тоя тороп хуш еҫ сәскәнен, әллә ниңә ҡапыл һағынып китәм, ябай ғына ялан сәскәһен. Әллә ямғыр менән йыуынып кил, һөртөнгәнгә улар ел менән, әллә мин үҙем дә шулай, тиң үҫкәнгәрһеҙ гөл менән. Әсе тирен танған сәскәләрҙе мин нығыраҡ һөйәм шикелле, донъялағы бөтә гөлдәрҙән дә шул сәскәләр миңә һөйкөмлө. Менә былтыр Аҡмулла ижады буйынса булды, һәм беҙ Аҡмулла буйынса бик күп эштәр башҡарҙык. Ул беҙгә уның ижадын тәрәнерәк өйрәнеү мөмкинселеге бирә. Бына быйыл бит инде Рәми Ғарипов ижады буйынса булды һәм бөтөн сараларыбыҙ беҙҙең мәктәптә үткән башҡорт теле әҙәбиәте буйынса Рәми Ғариповҡа бағышлана бит инде һәм тәрәнерәк өйрәнергә. Рәми Ғарипов ижадына балаларҙа һөйөү уятыу сараһы булып тора инде был сара. Мин Юлдыбай урта мәктәбендә уҡытыусы булып эшләйем. Быйыл 25 йыл инде эшләгәнмә был мәктәптә. Башланғыс кластар уҡытыусыһы булып эшләйем. Шул уҡ ваҡытта мәктәптә алып барам фольклор түңәрәген. Балалар яратып йөрөйҙәр, күп йөрөйҙәр, теләп йөрөйҙәр. Беҙ менән мәктәптең үткән һәр бер сарала ҡатнашабыҙ. Шунан район күләмендә үткән сараларҙа, шул уҡ ваҡытта республика күләмендә үткән сараларҙа ла ҡатнашабыҙ. Менә әле һуңғыһы беҙҙең тере шишмәләр конкурсында Мәләүездә үтте. Шунда ҡатнаштыҡ. Балалар тырышып бик ихлас күңелдә. Насип булғас, быйыл да 9-нсы тапҡыр үткәрелгән йәш әсәндәр бәйгеһенә лә килеп еттек. Сөнки мына ошо йәй башланыу менән Урал Батыр мәле беҙҙең иң көтөп алған мәл. Беҙҙең өсөн ул ғаиләбеҙ менән байрам. Урал Батыр эпосын мин бәләкәй саҡтан башҡарғанда былай ғына ҡыҙыҡ күреп кенә ятлай торғайным. Ә һуңынан инде күберәк уҡый торғас, күберәк белә башлайһың, тәрәнерәк уйға төшә башлайһың. Ысынлап та Урал Батыр эпосының шул тиклем әһәмиәте ҙур, уны уҡыған һайын уҡығы ғына килә, ятлаған һайын ятлағы ғына килә. Шул тиклем йөрәгем менән тоям ошо эпосты, шул тиклем яратам. Аллаға шөкөр, шундай үҙебеҙҙең әҫәребеҙ бар, үҙебеҙҙең Урал Батырыбыҙ бар. Беҙҙе башҡорт итеп, беҙҙе донъяға танытҡан. Бына шуға ҡыуанам. Урал Батырҙы һөйләй башлаһа, уны нисектер аҙағына һәтлем еткерер килә. Мына туҡтатһалар ҡыйын һәм шул тиклем образға инеп китәһең дә, һөйләге килеп кенә тора. Мин Урал Батырҙы яңы ғына ятлай башлаһам да, мин Юлия апай артынан барам инде. Аны тыңлап, элекке ваҡыт уже яттым белгән һымаҡ. Бына уның яңғырашы, уның менә уҡығанда тынысланаһың да, ысынлап та менә әйтәм бит, менә беҙ уҡыһаҡ уны илһамланып китәбеҙ. Бар донъя артҡа ҡала, мәшәҡәттәр, бына бит ул менә мәңгелек, ул тәбиғәт. Мәңгелек ул донъя мәшәҡәттәре түгел, яҡшылык. Яҡшылык эшләһәң, донъяла шул ҡала. Бына ана шул яҡшылык, кешегә изгелек эшләү, ул иң кешенең төп маҡсаты. Донъяла яҡшылык ҡалдыҡ, донъялаға менә ағас ултыртып, ғаилә тәрбиәле балаларҙы кеше итеп, бына шулай итеп аңлайым. Балалар күп ятлайҙар. Әллә сәхнәгә сығарғансы, аларҙы түңәрәккә ултыртып, бөтөн балаларҙы Урал Батырҙы яттаған. Балалар башлаһындар ине кемдер теләй дауам итһен ине. Бына шул әгәр шулай үҙмәй генә һөйләгәндә,
Ана шунда бит инде безнең үзебезнең сәсәнебез менә ул үзе күреп тора бит инде менә алып барусы булһа. Бына шунда матуррак булмас иде микән? Шагыйрь, шәхес буларак Рәми Галипов башкорт әдәбиятында, гомумән башкорт әдәбиятында гына түгел, ул Россия әдәбиятында үзенә аерым урын алып тора. Күп кырлы талант иде. Оның ижады безнең балаларны әлбәттә бар җәһәттән дә тәрбияләү маһирлыгына ия. Тәңдә шулай әйтеп китәргә кирәк, бұл вакыйга асыллап та олы иҗтимагый әһәмияткә ия вакыйга. Искитмәле олы вакыйга ул. Шуңа тәрбия әһәмияте әгәр дә алабыз икән, монда инде дәүләт безнең милли үзаңы тәрбияләү функциясы. Мин хәзер алар идем. Һәм милли горурлык балаларда тәрбияләү. Бәхетле шагыйрь дип уйлыйм. Гражданлык лирикаһы ла, мөхәббәт лирикаһы ла, сатирик, юмористик әҫәрҙәре лә яңғыраны. Ысынлап та Рәми Ғариповтың мәктәбе булыуы менән бәхетле шағир Рәми Ғарипов. Һеҙ әлбиттә оҙон көн буйына Рәми Ғариповтың ижады эсендә йәшәнегеҙ. Оның ошоға хәтлек үҙегеҙ уҡып ҡына, китаптан уҡып ҡына еткән шиғырҙарын ишетеү бәхетенә хатта ирештегеҙ. Үҙе телгә килгән һымаҡ булғандыр дип уйлайым. Үҙегеҙҙе нисек итеп хис иттегеҙ? Балаларҙы күреүме, әллә ошо балаларҙың йөҙөндә Рәмиҙе күреүме? Шәхсән генә шундай инде тойғолар һеҙҙә булды. Миңә ҡалһа, кисәге ул көн беҙҙең өсөн инде Рәми көнө булды. Рәмиҙең тормошо, Рәмиҙең уй-хистәре, Рәмиҙең күңел донъяһы барыһы инде бына ошо нисә сәғәт эшләһәк тә, беҙ ошо көнөнә бәхетләнеп үҙебеҙҙең шундағы ҡатнашыусы бер кеше итеп тойҙоҡ. Халҡыбыҙҙың һүҙ сәнғәтендәге сылдар, ул ҡасандыр Ҡулғәлидән башлана, Салауатта сағылһа, башҡа шағирҙарҙан сағылһа, Рәми ижадында ошо барлыҡ байлыҡ, беҙҙең һүҙ сәнғәтендәге барлыҡ байлыҡ инде кимәлдә ныҡлы сағылыш тапҡан. Уның инде ижадындағы жанр йәһәтенән, халыҡ ижадындағы Ҡобайырҙан башлап, бәләкәс кенә 4 йыллыҡ Ҡорбағиҙарға тиклем. Был инде жанрның төрлөлөгө, ижадтың фекер байлығын, фекер тәрелнеген бирергә өлгәшә. Шунан икенсе яҡтан, Рәми ижадының менә уҡыусылар беҙҙең яғын түгел, төрлө яҡлап. Менә ул хатта көндәлектәрҙә, төҙөктәрҙә, антологиянан тәржемәләр ҙә килтергәндәр. Менә уның рухын тыуҙырыусы, беренсе, икенсе, өсөнсө, дүртенсе өлгөләре инде уҡыусылар һәр береһендә тотоп ала алған. Менә был Рәмиҙең мәктәбен барлыҡҡа килтереүсе. Беҙ Рәмиҙең тыуған телгенә шиғырын түгел, ә менә инде төрлө йәһәттән күрәбеҙ. Ысынлап та, ҡасандыр иғтибар ителмәгән, ҡасандыр ул ситтәрәк ҡалған шиғырҙар ҙа инде уҡыусыларҙың янында өҫкә тартып сығарып, беҙ бит быны ла беләбеҙ тиҙәр. Хатта улар үҙем дә аптырап тора. Бәләкәй генә балалар уның шул ижадының шул яғын бигерәк тә тотоп алып, беҙгә күрһәтәләр, жюри ағзаларына күрһәтәләр. Был яҡта инде уҡыусыларҙың ижадҡа мөкиббәт китеүҙәре. Әгәр дә беҙ уны күп яҡлы, ҙур әһәмиәткә эйә ысын халыҡ шағиры итеп беләбеҙ икән, уҡыусыларҙың уның төрлө өлкәлә ҡараған шиғырҙарына мөрәжәғәт иткәндәр икән, шуға күрә уларҙың тәрбиәүи әһәмиәте лә ысынлап та баһалап бөткөһөҙҙөр. Сөнки жюри ағзаларының алдына улар үҙҙәренең районында, ҡалаһында еңеп килгән еңеүселәр беренсенән батырсылыҡ итергә йөрьәт иткәндәр. Һәм Рәми Ғарипов шиғырын автор үҙе әйтергә теләгән кимәлдә, үҙенең күңеле аша үткәрмәйенсә, ошолай итеп юғары кимәлдә башҡарыу оҫталығына эйә була алмаҫтар ине. Шуға күрә Рәми Ғарипов нимә тип әйтергә теләгән, уҡыусылар бик ихлас итеп, матур итеп, уны үҙҙәренең хис-тойғоларын, хатта күҙ йәштәре аша ла асып биреүселәр булды. Ҡобайырҙарын йыртлап ишеттерҙеләр, төрлө музыка ҡоралдары аша. Шуға күрә авторҙың бөтә әйтергә теләгән һүҙҙәрен уҡыусылар 100 шиғыр яҡлағанмы, йәки 400 шиғыр яҡлағанмы, нисек кенә булмаһын, бөтә тулылығында асып бирә алдылар дип уйлайым. Ҡайһы ваҡыт Рәми үҙе килеп баҫҡан кеүек тә булды. Мәҫәлән, бигерәк тә Рәмиҙең яҡташы Салауатта
движениялары, хәрәкәттәре Рәмидеке кеүек. Шуңа бүргән малай сыгып һөйләгәндә, учагынан килгән егет Рәмигә лә охшап торган кеүек, кара госкул йөзле, бөдрә сәсле. Әйтерһең дә Рәми үзе килгән. Шунан кызлар иһә Рәмиде шул тиклем хисле, матур итеп башкардылар. Ысынлап та кайһы бер башкарышларны тыңлаганда күзләргә яшьләр килеп тыгылды. Ысынлап та без кисәге Рәми дөньяһында яшәнек, Рәми рухы менән тағыланығырақ яндык. Кисерештер катмарлы, аны бер-ике авыз генә әйтеп булмай. Җаваплылык тоймай мөмкин түгел. Чөнки мына дөрес баһаларга кирәк. Бүгінгі дүния һәм Рәми. Ниде контраст бармы? Әле ул без менән яшәйме? Яшәйләр дип уйлыйм. Яшәйләр. Ягъни айрым төркем кешеләре арасында ижадчылар, хәтта бигрәк тә аның укучылары күбәйеп китте. Рәми ул бүгінгі киләсәк турында хыялланганмы? Халкы, дел мәсьәләләре менә инде хәтта 10 ел менән сагыштырганда да күпкә ана шу ул әйтәсәк күпләргә килеп киткәнбез. Телдән кадәр халкымдың рухы, халыктың яшәеше хакында инде ул һәрбер юллашы тиярлек ул әйберләрдә күргән була. Шуның икенче яктан ул киләсәкте ул безнең башкортстаныбызны, безнең халкыбызны бер генә әйтә түгел, төрле әйтә күргән. Менә бер әлеге тыңлап утырган балаларның янбашында менә карап торам, улар киләсәктә кем булырга тиеш. Хәтта ул теге хыял дигән шигырьләр хакында әле уга без барып китә алмыйбыз. Ләкин менә ул бүгенге көндәге ниндидер үзе ул хыялланган әйберләр тормышка ашкан икән, без буга шатбыз. Ләйде Рәмидең байкап алырлык, кысып алырлык кына түгел, иҗатындагы карашлар. Менә бу карашларга әле без генә түгел, хәтта безнең балалар да инде барып китәргә бик алыс булмалы ара бардыр дип уйлыйм. Рәхмәт. Тыштан башлап без Рәми дөньяһында яшәйбез. Ашкыныр республика кимәлендә уның юбилей булып үтте. Шуннан Раул Бикбаевның Рәми дигән китабы басылып сыкты, уның көндәлектәре басылып сыкты. Бuna Рәми менән яңынан таныштык, без уның замандашы түгел, без уны китаптар аша гына беләбез. Һәм конкурслары балалар сыгыш яһаган һайын, менә шул әйтерһең дә Рәми яңынан кире әйләнеп кайтып һынланды һәм бөтен тормыш юлы уның күз алдынан үтте. Һәм бына был матбугатта алып барылган, телевидениедә алып барылган эшләр, шулай ук безнең язучыларыбызның эшләре, китап нәшриятының эше үзенең сагылышын тапты ошо балаларның сыгыштарында. Димәк, был эшләр бушка башкарылмай. Рәми ысынлап та һәрвакыт халкы менән балалар уны шул тиклем башкара иҗадын яхшы беләләр, тормышының һәр этабын сагылдыра алдылар. Менә шуның менән куанычлы булды. Бенсет генә конкурс булды бит Рәми Гариповның шигърияте буенча. Мин әлегә 60 еллык юбилейында бер инеем белән әле нефть мәдәният тарихында ошондай тәүбә тапкан Рәми агайның Ду республика кимәлендә юбилей кисәген үткәргәннәр. Монда инде әле уның китапларында бу кыен уның әсәрләре хакында халык әле бөтенләй белмәй. Табыну байым әле сыкмаган матбугатта. Менә был киңәя бара, менә был традиция юбилей кисәген айканлы түгел, һәр хәлдә менә был инде укучылар арасына килеп кергән икән. Улар укучылардан үзләренең күңел дөньяһы шул рухтары талап итәсәк, был конкурсның киләсәге бардыр дип уйлыйм. Чөнки ул бер хәлдә туктап калу түгел, бер мәсәлән Салават көндәре үткәрелә икән, шуның һәм Рәми көндәре белән. Ул бигрәк тә был укучылар арасында үткәрелергә тиеш, шуның киләсәге бардыр. Мәгариф министрлыгы менә буны дөрес кенә тотып алган һәм ошоны башлангысты миңа калса, улар инде артыгын дәвам иттереп, чөнки бигрәк тә бул безнең инде ошо балалар дөньясына киләсәк өчен бик кирәк традицияларның башлангысы дип уйлыйм. Рәми Гарипов иҗаты уның юбилей елында гына түгел, даими рәвештә, ел һайын булмаһа ла бәлки традициягә индереп, билдәле бер осыр һайын кабатланып торһа, уның хезмәтенә, уның хезмәтләренә, уның иҗатына арналган, бәлки уның шигъриятен яттан һөйләүчеләр конкурсы гына түгел, уның иҗатын анализлап укучыларыбыз безнең бик күп асыштар индерә алырлар инде. Чөнки уларга юнәлеш бирергә генә кирәк. Кайһы яклап кына алып карасак та, бәлки тел ягынан да, тәрбияви яктан да, халык педагогикаһының кулланылышы, кобаердар,
ул кубайырларның гына ошо Урал Батыр кубайыр бик матур кубайырлар авторы булган Рәми Гариповтың Урал Батыр сиктәрендә узгарылуы шуңа күрә шул яктан уңышлы булды дип уйлыйм мин. Шуңа күрә киләсәктә традициягә индереп Рәми Гарипов иҗатын укучылар төрле яклап өйрәнерләр, үҙләре өчен уны тагы да ныграк асырлар һәм киләсәктә Рәми Гарипов иҗаты төпләбрәк өйрәнелер һәм әлбиттә уны мәктәп укучылары гына сикләнеп калмас. Чөнки безнең бүген мәктәп укучылары булган балаларыбыз, якын киләсәктә безнең студентларыбыз, соңыннан аспирантларыбыз магистратурала белем алырлар. Шуңа күрә Рәми Гарипов иҗатында әле эзләнүләр бик күп буласа һәм Аллаһка халык шагыйрының хезмәт иҗаты тиешенчә тагы да баһаланыр, өйрәнелер һәм шуңа нигез булып торалар бүгенге безнең һөйләшү дип уйлыйм. Ноколдун һәр бер улын, һәр бер кызын әгәр дә без үҙебездә күрһәтә алабыз, аны дөнья күләмендә саралһа, менә шундай бөек халыктың улдары, шәхестәре улар белән үткәү белән түгел, Рәми бүген без Рәми дөньяда яшәп йөргән улар безнең бигрәк тә әдәбият дөньясында төрле өлкәләрдә бик күптәр. Һәрхәлдә Рәми иҗаты өлгөһендә без башкорт халкының образы фикерләвен күрдек. Уның төрле җәһәттән асалды. Мондай шәхестәргә халыктың киләсәге ул Рәми үзе әйткән бит, киләсәге бик бай, данлы буласак бит. Әлбәттә, менә шул тагыла төгәлләп түгел вакытында ошондай шәхестәрне күрһәтә белү, һәрхәлдә балалар үздәре тойлар күрһәтә. Кемдер менә шундай шәхестәрдә вакытында дәрәҗәһен баһын күтәрә белергә кирәк дигән үзләре нидер хәбәрләр яһарга вакытлар дип уйлыйм. Мин дә булмам бер көн дускайдарым. Мин дә булмам бер көн дускайдарым. Янем китер ысып күктәргә. Һезгә бары йырым гына калыр, сирем калыр бәлки күптәргә. Мин ер инем ергә баскан сакта, мин күк инем күккә бакканда, мин ут инем дөрләп ут янганда, мин һыу инем йыр һыу акканда. Мин үткәндә, киләсәктә булдым, бүгенгә лә булдым бөтәһе. Тик бөтәһен нисек калдырырга, бөтәһеннән нисек китәһе. Һаунсыбыз тутыя ла бүген тарихка керә. Бүген тарихка керә ул теле озынга күрә. Теле уның үткер телен кем нимәгә охшата, хәерына үләнде ул теле сабып ашата. Шуга күрә тутыяны һез кармакта күрегез. Хәерына художниктар телен турап бирегез. Шундай уха бешергән телеңде лә йотырлык, бер татыһаң гүмер буе тәмен телдә тотырлык. Кисен комай каптырып, яра һалды тобага, таңга төшеп караһа, шуртан да ала буга. Таган асып яр башына, кола асты, ут якты, йөрәгеннән һаван алып, һә тигәнсе кайнатты. Кузгалагы, йываһы ла, бөтәһе лә ер һызган, катык менән бергә шунда, ердә тыва яр һызган. Бесәнселәр макта бөтмәй, уһаһы ла, ну уха. Был уханы авыз итәң, бесән сабыу чип уха. Алтын ит. Һиңә иптәш агроном, әйтә арыным. Һинең кулың нисәсә, барын бирә, ерәсә. Табигатьтән шәфкать көтмә, көтәһең икән, иген дә икмә. Тупрагыңды алтын ит, алтыныңды тупрак итмә. Тукта, ни күрәм? Был бит ялкын һикерә. Ялкын түгел, тейен ул. Эҙләп йөрөй, өйен ул. Ана, тагын атылды, алып ҡасты ялҡынды. Белмәй шул, тейен балаһы, йөрәгемә ҡабаһын.
матур халык кызлар бар. Кавказда үтүп бездә матур халык кызлар бар. Кавказда үтүп зор егет кызлар бар. Бай матур халык, бай батыр егет. Урал таударында саткан алтын көмеш кызлар. Бай матур халык кызлар, бай батыр егет. Урал таударында саткан алтын көмеш кызлар. Урал батыр эпосын Биләүсләрнең 9-нчы республика конкурсы безнең Стәлебаш районында үткәнгә без бик шатбыз. Бик куанычлы. Бүтән районның, республиканың баллары безнең районга килеп, безнең районда килеп, районның халкы менән аралашып, районның матурлыгын күреп кайтып киткәнгә без бик шатбыз. Урал батыр менән безнең районда мин уйлыйм, бу аттар аша яхшы хисләр, изге уйлар, яхшы теләктәр бәйләнер дип. Чөнки менә Урал батырның эпосында әйтелгән хәмәк бездә яхшылык, изгелек, бер-береңә ярдәм итү, бердәмлек дигән тугылар безнең районга хас тугылар дип әйтәм. Борындан кеше мадар килмәгән, килеп аяк басмаган. Ул тирәлә коры ер, барлыгын һис кем белмәгән. Дүрт ягын диңгез ураткан, булган тей бер урын. Унда булган тей борын, Янбирде дигән карт менән, Янбикә дигән бер карсы. Кайда барга уларга, ул урында юл асы. Был карт менән был карсы, кайдан монда килүен, ата, әсә, ер һавы, кайда торып калыбын, үзләре лә оныткандай. Икәүдән икәү шул ердә башлап гомер иткәндәй. Тора, бара ул икәү, ике улы булып киткәндәй. Шүлгән булган олыһы, Урал булган кесе.